Bo gén di layar, sok-sok bawa pencitraan, nyampat bersih-bersih, lulu sing ada bersih-bersih. Bungut Nyai, makeber bungut Nyai né. Men sampai sungkan sing ada apa to ditu totona, misi matagan nyampat. Ah, jani sing ada apa, tunian ada apa Nyai sing teka. Oh iya, wah, to bo pencitraan, Li, nawang. Pencitraan. Pencitraan Nyai kurenan masih omongang Nyai. Ih, lebih baik cang ngomongin kurenan pedidi banding cang ngomong kurenan pisaga. Tuli sing nawang to cara kéné pisaga dangin né totona. Oh, ané né iloné, ané to iloné. Di kéngkéné ketemu ya ngajak né dajané, ngortang ya né dauhné, ketemu jak dauhné, ngortang ya né kéné dajané. Kéto gén. To bo jelema cara catur muka, tawang catur muka. Mungkin catur muka. Papat endasé. Ah, pak kemo lén ortané, pak kemo lén ortané, pak kemo lén omongané. To bo ngaé-ngaé nak apa berseteru to. Jelék to, Mang. Duh, bawa, yang masih yang sing demen yang kéto, ngomongin-ngomongin kéto, yang sing demen. Bungut Nyai sing demen, tapi setiap hari Nyai ngerumpi lonto Nyai. Cara cuma ningeh gén ditu, cuma ningeh gén kéto lo. Ningeh, ningeh. Makané, lék kula ngomong menasehati kamu dengan kata-kata, itu dengarkan dengan baik, gitu loh. Biar tidak keadaan yang menasehati kamu nanti berat. Artinya suba terjadi lantas mara Nyai mapangenan. Yén yang sing milu nimbrung-nimbrung kéto sing lah timpal nawang. Bungut Nyai, ulian Nyai sing lah timpal kan ulian jelék bungut Nyai né. Iya ya, wah. Kok jelék bungut cang, ah? Cang padahal nak cuma ngoyong gén ja ditu, ningeh-ningeh gén ja, yén nuju yang ngortang né dauh to. Nah dingeh cang, jani ajak cang ketemu ajak né dauhan, ya ngortang né dajan, dingeh cang masih kéto. Oh. Neked jumah, cang kan ngortang ajak Li, dija salahné. Oh, kéto. Makané Nyai da naké milu kéto. Jani ngomong kéto, ngomong kéné, ngomong kéto. Nak lén nak suba mengerti tentang keadaan bungut Nyai né. Tapi orang lain tuh tidak mau ngomong. Dia simpen dalam hatiné. Kéto, padahal yo nak suba nawang kéto lo. Lo, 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 lo. Jani nak suud kéto-kéto, Nyai. Nak jangan ngorta to nawang. Ah, Nyai kaplokin, jangan ngorta-ngorta. Nyanan. Wéh, nyak bin yén perjalanan jauh to yo, arisan ya ibu-ibu to yo. Ja asané kekurangan waktu raga ngomong nawang, Li. Oh, mara cang ngerti. Ternyata mula Nyai biang kerokné né. Maksudnya engkén? Maksudnya Nyai? Ya, betul gak, Nyai? Dari, lebih baik cang tuh kumpul jak timpal-timpal banding cang terus ngejak Li ngememel sing karuan nuk, sing karuan kain apa. Alah, sontoloyo néné kunan apa kadén kéné.